Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalam li nabi habibina ya Allah ya Rabbana dunyana wa umurna ya Allah ya Rabbid ya Maliku ya Kudusya salamu ya Mu'min ya Muhaimin ya Aziz ya Jabbar ya Mutakabir ya Holiku ya Marik ya Musawir ya Mufan ya Koharu ya Wahab ya Uzabu ya Fatah ya Alimu ya Qabir ya Basitu ya Hafid ya Mukitu ya Hasib ya Jalilu ya Karib ya Rokibu ya Mujib ya wasi'u ya hakim, ya wadudu ya majid, ya ba'isu ya syahid, ya haqqu ya wakilu, ya qawiyu ya matin, ya waliyu ya hamid, ya musi ya mudu, ya mu'idu ya muhi, ya mu'idu ya hayu, ya qayumu ya wajid, ya majidu ya wahid, ya ahadu ya somam, ya qadir ya muqtadir, ya muqaddim ya mu'akhir, ya walu ya akhir, ya dohilu ya rahim, ya wali ya mutali, ya wabu ya tawabu, ya mubakim ya wabu, ya ro'ufu ya manik. Malikan mungkir, ya zalali wa ikram, ya musibu ya jami, ya koniu ya mu'mu, ya maniu ya dihu, ya nafiu ya nuru, ya hali ya badiu, ya baki ya wanusu, ya kosidu ya sabur, azazala zeku. Sohi asadana daiman hayatina ila khairi karibna anisari ba'idina patur baru jauhna akhirunin namuna balik bako sidana badi hawa ijana walhamdulillahina aladhi hadana sohi wa salim ala doha khairi lirana wa alihi wa sohbihi ila akhirunin amin ya Allah ya Rabbal.